はい、こんにちは、ブルーホースでございます。前回はね、ハグリッドの猛攻からなんとか解き放ってね、ドラゴンを探しに行ってやつはどっか行っちゃったということで、解約駅、はい、マザーミランダを、ほい、往来寛容、我ら血肉、血肉、お尻をかじるがいいということでね、まあ、ハグリッドがエクスペクトパトローナムによって、メガーメガーって言ってる間に、俺のドラゴン知らねえかって言いながらどっか走っていっちゃったんでね、まあ、ドラゴン向こうだよと言ってあげたら、あ、スカシャンだ。ドラゴン向こうだよって言ってあげたんで、ね、その間にちょっと私は自分の娘を探しに行こうかなというふうに思います。はい。まあ、ちょろっと前に、まあ、実家に行って、久々でもないか、1ヶ月ぶりくらいか、実家にね、まあ、僕、今、京都に住んでて、実家が名古屋なんですけど、エヴァ、10歳と2ヶ月、ね、これからっていう時だったんだよね、コミュニケーションを取ってて、だんだん、まともなコミュニケーションを取れるのって、面白い時期だと思うんだけどね、10歳だけど、まだ僕の娘1歳だから、どうなのか分かんないけど、この辺りでいいかな、OK。で、まで行くかだよな。あれ、押してごらん。あくわ、こいつ。ちょっといい。クレストを覚醒、一つは教会、一つはルイザの屋敷に託すこと。ルイザ。それだけだから、ルイザって村長ではないのかな。なんかすごいこう、頼られてる感はあるよね。ガオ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 、おー、黒てる、ちょっと待って来るか、まだ来るか、あ、こいつだな、攻撃力じゃねえ、体力高い、あれ、いない、終わりか、あ、化粧高いか、ごちそうさまです。ここら辺のアイテムは特にない。じゃあこっちにちょっとスクラップだけ拾いに、まあ、3体いるんだね。でいい、なんか TPS になるとやっぱこうやり答えがどっちかというと RE2 に近いな。 RE3 はね、なんかね、ヌルヌルしててね、あ、ちょっと待って、なんか降ってきた。あれ、こんなとこあったっけ。あ、知らんかった。外からあの親父だけやれないかな。まあいいや。じゃあ、お邪魔します。Close the door! おおおおおおお。Please! 相変わらずの金魚ガリガリ。Hey, what are you doing here? まあ、ジジイがうるさいからね。とどめさせたいところだけど。ちょっとそこの生ニンニクをかじりたいんだけど。Stay back! Please, don't hurt us! Whoa! It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last.Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering, and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. よそ者だろうが命を助けてくれる存在だったとしたら、思いっきり頼ってあげる、頼るべきだと思うんですけど。We're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Quiet.Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. この村の人たちに関しては、どうなんだろう。ああ、始まった。ここの村の人たちに関しては、カドゥを植え付けられてるのかな、みんな。ってことは、ルイザ以外、ルイザじゃねえや。あれ、レオナルドか。うん、レオパレスでもいいけどさ。以外の人たちもカドゥのせいで、まあ、獣人化する、雷管化する可能性はあったってことだよね。なぜそうなったのかってちょっとよくわからないんだけど。うん。Come on, it's clear! Hurry! じゃあ行きましょうか。中に。Took your damn time! じゃあ俺より早い。
タイミングでやってくれ。しかもすぐそこ抜けたら行けたのにさ、全然入るのなかったよ。娘でも行けたわけじゃん。He's not used to relying on other people. I'm sorry. 苦手なのと悪態つくのと一緒だから、行動しちゃダメだからね。Won't we? いや、安全じゃないと思います。ずっとここにいたらよかった。Hey!Do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? We have to get inside. Hello? Anybody home? Louisa!Open up! It's me, Elena! Stop shouting! You'll draw the monsters! Julian, calm down. Who's this? A friend! Stay back! Father! For God's sake, Julian, let us in! No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here! But that's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now, this way.You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check out. 娘を探してるんだみたいなことを言ってたら、ちょっと、でもなんで娘がこんなところに来てるのみたいなことは思うかもしれないけどね。If Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan.じゃあこの続きやっていきましょう。まあつまりユリアンはルイザにとってもうどうでもいい存在だったっていうものだからね、だからあえて外見回ってきなさいっつって追い出されたんじゃないかなと思うけどね。でここですっとねこんな武器出しちゃダメよっていうね、また勝ち組ミランダさんに俺たちを見せたのかっていうけど、まあ見捨ててるよねって。何してんの。消えた。うおお、瞬間移動。 This way.わかりました。ついてきます。瞬間移動できるやつには勝てない。え、消える、現れる、消える、現れる。シューベルトっぽいよね。あ、違う、ショパン、ショパンっぽいな。うん、ポーランドの、ポーランド出身ショパン。こっち、 Come inside, the others are waiting. Insider. What the fuck is this?Outsiders, you're gonna get us all killed! Right, Anton! He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan, take a seat. Is this all that's left? Okay. From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid! A stupid, wailing bitch!動きもしない。あ、いたんだよね。だから、ここまで行って初めてなんだよ。なんか、初めて全体の人数を把握できるというか。There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half! お前は何もしない、ただの飲んだくれ親父ってやつか。君は自分のことを棚に上げているわけかい。 Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxana! That's enough!This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. ちゃんとおとなしく話を聞いているんだね、ルイザの話ね。They kept coming. Wait, Louisa.あ、レオナルドか。レオパレスとレオナルドが合体した。No. だってさ、ほら、no. あんだけよそ者にはさ、ずいぶん遅かったじゃないか。Somewhere. 悪態ついたりとかするのにさ、ルイザっていうのその同じな、yes, 村の仲間だからっていうだけで、こうやって、ね、一緒に祈りましょうって言って祈ったりとかするからさ、相当やっぱり絆があるから。For all of us. お前誰？ Good idea. Come.こいつはもう飲んだくれても立ったらもうあれで酔いが回るからって、なぜか一緒に急に祈りにさせられるっていうね。 Great ones, hear our voice. Together as one in reverence, we call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands
As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and wait the light at the end. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. No, the tea should be ready. Come help me, Elaine, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. Bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her, as it shall protect us. What the fuck are you doing? Elena, no, stay back! No, let me go! 逃げろ。意外とあれだから酔っ払いの親父がさ、すぐに反応になったって言ったら次にパキンってやってたから外にあれだよね。さあお掃除かかってくるぞ。助けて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 ルイザ。あルイザじゃねえや誰だっけ。おおお近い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 。ラクスさん。クモの臭が半端ない。クモの臭が半端ない。カレー臭とケルの臭が合わせたら。から持ってきたよそれね。どこにもかかってるあれじゃなかったのかな。スカートの中に隠してるんだろうね。しかもダメって言ってるのって言ってる時とさ、ああ私父さんごめんなさいって言ってる時とさ、二重人格なんだよね。That wasn't your father anymore. You did the right thing. 最近罪の名を見たんですけど、多分あれだよね。こう撃ってるけど、Elena, no. 撃ち終わった後で、There's nothing you can do. エレナが誰かと、This entire place is collapsing. You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, we're getting out of here together. じゃあさっさとここ脱出してしまいましょうか。OK. We gotta get out of here. わお、暑そう。こっちの裏とかの上と特に何もないよね。じゃあ鍵取ってくるから。いつでも脱出できるように準備しといて、スカートにタイヤが巻き込まれないようにちょっと短く切っといてください。ビリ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 っと。これお金あるんですか？よし、こっち。アイテムを調べる。ドライバー。ドライバーを持ったドライバーがドライブするよ。Damn! The fire's moving fast!よし、じゃあ、ラック。ハチャコン。じゃあ、ブンブンします。ブンブンブン。What are you thinking? Step back. We can bust out with this. ぶち破るぜ、ベイベー。アンパナイズ。じゃあ、エンジン。ブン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 。アクセル全開。ドライバー。例えばシートベルトしたのかな。シートベルトしてるか分かんない。まあでもあれだよね、どっかのジャックさんの後ろでライブしてるのはこっちもなくこだわりだよね。俺ってドライブしねえかって言ったね。よし、なんとかたどり着けました。 I'm fine. Let me back up again. The fire. There isn't any time. あ、やばいやばい。ガソリン、ガソリン引火する。ガソリン引火したらもうあの灯油レベルに済まないからな。そっから登れた。Where go? Let's go! 木の階段をお登り。 Grab on! Hurry! お手手を仲良くつなぎましょう。 Let's move! あ、さっきか言ったじゃねえか、スカッと。 Don't worry! Try not to breathe in the smoke! でも下の世界透明だからこうやって見れるかな。 Thank you, Ethan! あれでも今銃構えられない。You're kind. で、私は単なる下心があるだけです。Once we get out of here, maybe you'll get some. Wow, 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 wow. Come on, it'll hold. こちら、行ける。行ける。行っちゃう。ここから脱出。There, that's our way out. まあでもこんなただたださ、なんかただひたすら卑猥なこと言ってる。別にこの女に興味ないからね。この間もなんか話したけどさ、Hey.
大学生の女の子と飲みに行ったみたいな話をしたことあるじゃないですか。いつ話したか忘れたからなんかどっかで探して。さ、やっぱりいろんな人とその話をするとさ、やっぱエロいことばっかり聞いてくんのよね。一発やったのとかさ、なんかさ、そういう目的があったんじゃないのとか。That's not him. Not anymore. まあ、そもそもそのことなんで飲みに行くのかっていう話をしてバスケ関係ですよ。バスケ関係だけど、まあ、それはいいとして、全然そんな気持ちが正直ならないっていうか、なれないっていうわけじゃないけど、ならないんだよね。だってさ、子供がいるし、奥さんいるし、なんかいろいろとこうリスクとかを考えると、バスケで繋がった人とかをなんかそういう目線で見る、なんかこう男みたいな感じってあんまないよね。そういう意味では僕、性欲はめちゃめちゃ強い方だと思うけど、そういう意味では理性もちゃんと働いてるんじゃないかなって思うよね。ここで出てきた人たちがさ、後からなんか中ボス的な存在で出てきたらすごい面白かったのに、ここで終わりっていうさ、なんか本当になんかすごい悲しいよね。もう岩乗り警官、セブンの最初に出てくるさ、警察官いるじゃないですか。あれ並みにしょうもないよね。あれですらまだ後からさ、すごい鍵を握ってたりとかさ、なんかどんどん腐食されていくシーンとかがあってさ、まだ登場シーンあったのに、本当ここだけだったもんね。マジでキャラとして存在いらなかったんじゃねって思うくらいだ。だからその時の女子大生の話になると、女子大生と結局どういう関係になりたいのかなって思ったら、その子はすごい筋トレが好きな子だから、あ、俺この子と一緒に筋トレできる関係だったら面白いよなって、そのくらいなんだよね。別にエッチしたいとかそういうのは全然ないっていう感じかな。もう大体の子ね、男だったらエッチしたいと思うのかもしれない。確かにその子可愛いし、タイプかどうかで言ったら、タイプは別にどうでもいいから。そっちの。Hey! Hey! ここで、Eさんが追いかけてって、追いつかれると思ってとっさにおばあちゃんに変化したんだよね。これで大丈夫？トマトケチャップ出してない？あれ？あれ？あった。え、期待がない。溶けた。雷管と頭部に溶けた。ガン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 なってるし。あれ、震えてないよね。全然鳴らない。鐘は屍のようだ。おばあちゃん。おばあちゃん、プルプルしてる。ダン！はいはいはい。わかったわかった。ということでね、まあ、一旦ちょっと区切りのいいところまで来たんで、まあ、次回のドミトレスク城に侵入するということを考えて、一旦ここで終わりにしたいというふうに思います。ぜひね、チャンネル登録ボタン、グッドボタンよろしくお願いします。ではまた次回パートでお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。